Komið sæl og blessu, kæru ljón. Hér kemur smá lestur fyrir ykkur sem ég kalla bara stutt og laggott. Rétt að taka stöðuna og við dembum okkur bara í þetta. Það sem kemur hérna fyrst fyrir þig, kæru ljón, það er hvaðan þú ert að koma. Þú ert að koma úr tímabili í lífið þínu þar sem gleði og fögnuður hefur verið við völd. Tilhlökkun, kannski tilhlökkun eftir sumrinu sem er jú þinn tími og allt sem að tengist börnum í þínu lífi hefur gengið vel. Sólin geislar hérna hita sínum og og ljósi yfir þig og allt sem þú hefur tekið fyrir hendur og velgengnin hefur blasað við. Þú ert líka að koma út úr tíma þar sem framtíðin þín hefur verið björt og lofað góðu og það hefur haft sitt að segja það hvernig þú hefur tekist á við erfiða tíma. Þar sem að sólin þar allt uppljómað og bjart. Þannig að allar upplýsingar hafa legið fyrir. Allt hefur blómgast, skulum við segja, og framtíðin hefur verið björt. Í dag, kæra ljón, ertu hins vegar að sýna hérna ákveðna vanlíðan í tilfinningunum. Það er einhvers konar vonbrigði sem að hafa komið upp í þínu lífi og ef til vill, miðað við það sem ég var að segja hérna áðan, hafa væntingar þínar verið dálítið miklar. Vonbrigðin rista ef til vill ekki djúpt, en nóg til þess að geislandi ánægjan þín sem að var áður hefur aðeins dalað. Ekkert það að segja svo sem. Lífið upp og niður allan tíman og það að upplifa vonbrigði kennir okkur margt og kannski kennir þetta þér að varðandi ákveðin málefni þurfiru að stilla væntingu þínum í hóf eða varðandi ákveðna manneskjur ef að það er manneskja sem hefur valdið vonbrigðum eða á þátt í þeim á einhvern hátt. Kannski hefur eitthvað í lífið þínu verið eða litið út fyrir að vera of gott til að vera satt. Það eins og ég fái það til mín. En kæra ljón, með þitt sjálfstæði og þinn styrk, þá kemstu yfir það eins og allt annað sem að þú hefur komist yfir í þínu lífi. Framundan sé ég þig taka breytta stefnu. Það eins og þú hafir ákveðið að hrista þetta af þér, þessi vonbrigði eða óánægju eða hvað það nú og þú hefur sagt við sjálfa þig, ég ætla að gefa mig allan í þetta eða allt í þetta, kæra ljón, og svo hugsun á eftir að koma þér langt. Ef til vill ekki farið að kræla á þessari hugsun ennþá, en þetta partur af breytingum sem eru framundan hjá þér. Þú átt eftir að stíga inn í lífið af þeim krafti sem að þú ert þekkt fyrir
og þú ert eftir að komast upp úr þessum öldudal, skulum við segja, vonbrigða. Horfðu á allt það góða sem þú hefur í dag og lærðu að meta það. Þakkaðu fyrir allt sem þú átt en ekki einblína of á allt sem þið skortir. Þannig færðu til þín fleiri góða hluti og dregur að þér allt það besta sem að þú átt skilið, kæra ljón. Ég sé þið taka á móti lífinu opnum örmum með ákafa og ánægju og þú stefnir þangað sem þú ætlar þér. Þú kemur hérna upp í spilunum þínum sem þetta sterka fallega ljón hér sem dregur vagninn með prinsinum í. Þetta er eldspil eins og þú ert eldmerki, eldvagninn sjálfur og vagnstjórinn er opinn, hann er fullur eldmóðs og lífið framundan á eftir að koma þér á óvart með krafti sínum og þeim ástríðum sem að eiga eftir að vakna, hvort sem það er varðandi atvinnu, samband við aðra manneskju eða bara einfaldlega það að allt sem lífið hefur upp á að bjóða gerir það af miklum krafti, skulum við segja. Rúnaspilið þitt hérna talar bjartari tíma. Og þetta spil talar svolítið inn á það sem að ég var að segja. Hér stendur, hafi svartnætti hrjáð, eru betri tímar framundan. Himinn og jörð sameinast svo að kraftur vatnsins veitir þér nýja tilfinningu til lífsins. Þetta er þess að rún sem tengist vatni og vatnið tengist tilfinningum okkar. Vatnið er líka hér í vonbrigðaspilinu þínu, þannig að það er ótrúlega skemmtilegt hvernig þetta allt saman staðfestir hvert annað. Wunjó eða Wunjó, þessi rún, er tákn blessunar á hverju því sem þú tekur þér fyrir hendur. Þannig að tímarnir framundan eru bjartir, kraftmiklir, fullir af eldmóði eins og þú sjálft, kæra ljón. Og þetta er bara spurning að reyna að læra eins mikið og þú getur af þeirri stöðu sem þú ert í dag og kanna hvað það er sem þú ef til vill getur nýtt þér til betri tíma. Ég þakka kærlega fyrir að horfa og hlusta, kæra ljón. Gangi þér sem allra best með þetta ljós og kærleikur.